Na tasawuf, na tauhid, hana fiqah, salib nyang salah. Dalam donya nyoe teungku geubagi-bagi buet. Lé ulama nyang neutu'oh deungon fiqah, bukan dalam artian gobnyan hana muphom deungon tasawuf. Lé ulama nyang muphom fiqah, nyang muphom tasawuf, pasti ulama nyan geutu'oh deungon ileumèe tauhid. Karena fiqah ngon tasawuf peurintah lahé lheueh tameutauhid deungon Allah. Tastafilah namanya. Meunyoe tasingkatkan, lhèe boh ileumèe nyoe hana pat dipisahkan. Na tasawuf, na tauhid, hana fiqah, salib nyang salah. Tujuan tameurunoe ileumèe tasawuf untuk tapeuseulamat ibadah dalam fiqah. Man meunyoe hana taibadah, peue teuma tapeuseulamat, teungku. Dan 'oh watèe tapeuseulamat, até geukheun ata nyang tapeuseulamat, beurati ka meupat alamat. Meupat alamat meunyoe nyang tapeubuet nyan jeulaih. Até jih keu soe? Keu Allah. Ka peureulèe keupada tauhid. Meunyoe teukeudi takaji-kaji, tapeugah-peugah, alangkah begitu susahnya geutanyoe untuk tawoe bak Allah, beutrok bak peurintah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté kawoe bak lôn keucuali kapuwoe agama lagèe kujok bak kah. Nyoe keu nyoe, hai ayah bunda bandum, tanyoe nyang mantong neubri panyang umu lé Allah. Nyang na aneuk saboh dua titipan Allah. Allah neupeugah, peue neupeugah lé Allah? "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk kamaté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Jawaban. Kiban cara beumaté tanyoe lam Islam ngat husnul khatimah? Sabe na peurtanyaan nyan. Dalam pengajian-pengajian watèe tadeungoe brat that-that meunyoe han seulamat iman. Meunyoe geutanyoe hana seulamat Islam, berarti hana seulamat iman. Karena iman ata lam até, Islam ata ipeulahé lé até. Iman keuyakinan, Islam peurbuatan. Tanpa keuyakinan berarti tak jadi perbuatan. Allah Taala neusampaikan, "Bèk maté keucuali dalam Islam." Kiban cara teuma ngat maté beu dalam Islam? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Taat keu Allah, ya keu Allah, bèk siteungoh-siteungoh. Bèk até meukarat, tanyoe tapeugah meukarat. Tailah meunoe, tailah meudeh, takieh lagèe nyoe, takieh lagèe jih. Nyan salah. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Jangan pernah engkau takut kecuali hanya kepada Allah. Peue makna hanya kepada Allah? Lagèe garéh agama, nyan meunan tapeujak. Man han ék tapeujak, nyan han ék tapeujak, teungku, kon salah gob. Nyoe gohlom gèt paih. Ata nyang lhèe aneuk, iyup peuténg dik teuh, blah dada rot wie, idéh dalam iduek, kareuna nyan hana beutôi, seuhingga lé geutanyoe watèe tapeubuet peurang kapue, 'oh watèe geutanyoe beururusan deungon peue teuma nyang na dalam dunia nyoe, nyan inan geutanyoe teujadi masalah dalam keuhidupan.